solitude, la science. Voilà les sévères amours. Votre âme s'était fixée. L'âge perdait ses droits. Vous donniez vos beaux jours au seul plaisir de la pensée. Plaisir qui m'est connu. Bonheur mêlé d'effroi. Descendre au fond de soi-même. Dans ces noirs détours, poursuivre le moi. Pour surprendre le grand problème. Puis, comme d'un abîme, on sort victorieux. L'âme a grandi, fécondée. Et, tranquille, on regarde éclore sous ses yeux. Les faits en germe dans l'idée. Mais, durant ces discours, si quelques souvenirs me revenaient de ma patrie, pour rafraîchir nos fronts, il semblait qu'un zéphyr passait dans notre causerie.